anything that's no good. What? What's happening? I'm confused. Hey everyone, welcome back to my channel. Thank you so much for joining me again for the final episode of Hidden Agenda. This has been an experience watching this show. Not sure if it's been the best experience. There's been times where I've really enjoyed watching it. Actually, at the start, I was like super into Hidden Agenda. I was like buzzing to watch every single episode. I was really enjoying myself, even though I was conscious of the fact that it wasn't actually objectively a fantastic show. I was having a great time. Then things went really off the rails. They just started throwing stuff at us, hoping that it would fricking stick. Half of it didn't. And I don't know. I feel like they've started so many like little storylines and just like not gone anywhere with them. And I don't think they're going to tie them all up in the last episode. It looks as though it's mainly going to be focused on Joke's family and that storyline, which I am interested in. I mentioned last episode that I was disappointed that we got so little of that in episode 11, and I thought that that might be the end of it. So I'm happy that we're getting more of that. I'm just a bit like, you started lots of things. You're just not finishing them, and it's frustrating me. Just don't start them all. Anyway, there probably will be another rant at the end of the episode, but I will talk about my opinions on Hidden Agenda as a whole at the end if you want to stick around for that. But let's just get into the video. We're back to, this is how it started. This is a bit random. Didn't go so amazingly, did it? ที่เต็มไปด้วยอันตรายและถ้าหากผ่านบททดสอบครั้งนี้ไปได้จนรอดปลอดภัยออกมากระต่ายตัวนั้นจะถือว่าเป็นกระต่ายที่ดูแลตัวเองได้สมบูรณ์เขาเริ่มตั้งคำถามของตัวเองว่าสิ่งที่เขาทำมาทั้งหมดมันเสียเวลา But เพราะสุดท้ายแล้วเขาไม่สามารถ Joke's led you back on the path. พิธีกรรมดังกล่าวได้จบลงพร้อมกับความพ่ายแพ้ Oh, is he like... I didn't really understand what was going on at the start of it because I was too interested... Well, I was too focused on trying to grasp what was going to be happening. Is he voicing a children's story? It's kind of random. It's really random, especially considering we've not heard anything about it the whole of the series. It just like briefly at the start didn't explain why he was doing this. Briefly at the end, I don't think they're going to explain why he's doing this. Classic Hidden Agenda, to be honest. Classic Hidden Agenda. และเขาไม่ใช่กระต่ายที่สมบูรณ์แบบตามที่เขาอยากจะเป็นสุดท้ายแล้วเรื่องราวของกระต่ายหนุ่ม That's a bit depressing. ก็เลือนหาย I'm hoping that it's going to be like, and then a bright light. No, that's the fucking end. What the fuck, so? My baby. Why are they being so weird around each other? กูไปก่อนนะมึงเดี๋ยวก่อนดิ What's happening? ซ้อมึงทำไมไม่รับโทรศัพท์กูวะ What the fuck? มึงก็รู้อะช่วงนี้กูยุ่งกับเรื่องพ่อป่วยอะ He's been so there for you through everything. Like, I get that like things with Zoe's dad are really serious and Zoe's dealing with a lot, but Joke just wants to be there to support him. I'm so confused. Like, Joke's fantastic. Stop pushing him away. Zoe, me and you have had some issues this series. And I think we're going to have some more in the final episode. กูขอโทษนะเว้ยช่วงนี้กูมีเรื่องให้คิดในหัวเต็มไปหมดเลย And who always makes it better? Joke? เอาเป็นว่าเดี๋ยวกูกลับจากโรงพยาบาล Okay, you're meeting him halfway? Okay. ให้กูไปโรงพยาบาลด้วยปะไม่ต้องแค่มึงไปหาแกนานๆทีอะพอแล้ว
Right, okay. Right, I feel like I'm being too harsh on Zoe though as well. We're going to try and be somewhat neutral. On the other side of things, I'm always team joke, and that makes me so biased against Zoe when they have any disagreements, because I'm like, Joke's amazing. Of course Joke isn't in the wrong. Like, Zoe must be in the wrong because Joke's so incredible. He would never do anything that would intentionally harm Zoe, and he wouldn't. However, Joke is a lot. Like, Joke, I can imagine at times where Zoe's a very independent person, and the way that he deals with his issues and his struggles has always previously been on his own and like taking himself away and spending time alone. Joke, I can imagine, could potentially be quite suffocating because Joke's like, I want to spend every minute of my day with you. And like, when Zoe's struggling, he's like, I want to support you. And his support is by being physically there for him. And I get why Zoe's a bit like, I need some space and you're not giving me any space. So I'm kind of like, respect my wishes and just give me some time and some space on that. Like, yeah, okay. I get Zoe's side as well. Like, we'll be fair. We'll be fair for once on Zoe. Is he ignoring his family? Because they did something wonderful to support him. มีอะไรวะ เฮ้ยเฮียทำไมทำเสียงงั้นนะ Jeng. เสียงก็ปกตินี่ มีอะไร ตอนนี้ผมอยู่บ้านเฮียเนี่ย มางานมันเกิดอากูไงเฮียไม่มาเหรอ เขารวมตัวกันที่บ้านเฮียเนี่ย วันเกิดป้านะ เฮียวันเกิดป้าเฮียจำไม่ได้เลยนะ Yeah, that's not great. You're so focused on Zoe. It's odd. Like, I really want to find out what has happened there must have been something that's happened with Joke and his family, because he's like so caring. He's like overly caring when it comes to people that he genuinely cares about, Zoe. So there must be something going on. He would never forget anything like this about Zoe. So there must be something that's gone on that's like affecting his relationship with his family, but we don't really know, not fully, because they didn't tell us anything. นี่เฮียไม่สบายวันนี้มาหลายปีแล้วนะ ช่างกูนะ ไม่มีกูก็จัดงานวันเกิดได้ปะ แค่นี้แหละ กูจะพักผ่อน Because I mean, they kind of like extended an olive branch, bringing the food, posting the video about how proud they were of him. So I'm confused. Like, I don't really know what's going on with them. We're gonna find out. This isn't right, okay. I have opinions. I feel like this is a last episode kind of thing, to be having flashbacks to find out more about who Joke is as a person. I feel like we don't need that in episode number 12. We needed that like 6 episodes ago, when like there was just shit in the middle that was freaking pointless. Oh, that's so cute. ม้า ป้า Because clearly they haven't always had a bad relationship if like he was instantly like, I need to tell them all. Oh, his grandmother. โจ๊กติดมหาลัยแล้วนะ จริงเหรอลูกต้องโทรบอกป้ามานะต้องดีใจมากแน่ๆเลย ไม่ดีกว่า ให้ Why ป้า is he being มาอยู่กับเฮียไปเถอะ weird? โจ๊กแค่ติดมหาลัยเอง โอ้ย พวกเขาคงไม่ดีใจเท่าเฮียรับปริญญาแล้วได้เกียรตินิยมหรอก So it's something to do with his brother. Brothers? ป้าดีใจนะ ผมว่าที่เฮียรู้สึกไม่ดีเนี่ย ไม่ใช่เพราะร่างกายเฮียหรอก Yes. แต่เป็นใจเฮียมากกว่า
อะไรมันก็อาจจะเปลี่ยนไปแล้วก็ได้นะเฮีย At home. เฮีย เห็นในปกบอกว่าพ่อพี่โซ่เขาอาการทรุดเลยเหรอ เป็นไงบ้างวะเฮีย กูไม่รู้เลยว่ะ Yeah, he doesn't know because Zoe เห็น won't let โซ่ him เขาไป in. เฝ้าคุณพ่อที่โรงพยาบาลอะแล้วกูก็ไม่กล้าโทรไปหาเขาด้วย ผมว่านะเฮีย แวะเวียนเข้าไปหาพี่โซ่เขาบ้างก็ดีนะ ถึงเฮียกับพี่โซ่จะไม่ค่อยมีเวลาได้คุยกันนะแต่ผมว่าเขาก็อยากให้เฮียไปอยู่ข้างๆ Potentially, yeah. Yeah. I don't know how Zoe would react given the fact that Zoe has kind of asked for space and Joke did say, can I come to the hospital? And Zoe said, I'd rather you didn't. I don't know if, like, Joke should respect his wishes or Joke should be Joke. I'm surprised that Joke is staying away, to be honest. It's not like him to just kind of give up and be like, oh, he won't answer my calls, so I'm just going to stop calling. Oh, he said he didn't want me there, so I'm not going to be there. There's been so many times where Zoe has been like, I want to be on my own, and Joke has just turned up anyway. Or, like, Zoe hasn't answered the phone and Joke has just, like, gone round there and found him. It's weird now that he's, like, just given up. And it's very out of character for Joke. I'm just surprised. เฮียลองคิดเอาเองแล้วกัน This could be a time where you should be taking Jeng's advice. Normally, I would say do not take Jeng's advice, ไปละ but เฮีย things with Pock are going pretty good, เขา so อุตส่าห์ฝากมาให้หายแล้วหน่อยเป็นหมาเลย you do. ครับ แล้วนี่พ่อเป็นไงบ้างอะแม่ He doesn't seem ปลอดภัย good. โซ่ Okay, เพิ่งออกจาก ICU แต่ว่าหมอเขาให้ดูอา that's การ good. That's promising. สิ่งที่แม่เป็นทุกข์ที่สุดในตอนนี้ ก็คือการเห็นพ่อเขาอยู่ในสภาพแบบนี้ They could have done this better. There's a lot of things that I've said that they could have done better, but it doesn't hit as hard because we haven't seen Zoe and his dad interact anywhere near as much as they could have done. Like, we've seen glimpses of it, but I mean, Zoe's dad wasn't even freaking introduced until episode 10. We've had 2 episodes out of 12 where Zoe's dad has been there. So it doesn't hit as hard as if we'd seen their relationship throughout the series. There's been other GMM TV shows where they've done this so much better. Like, Never Let Me Go did a fantastic job of, like, building their relationships with their mums before something really bad happened to them, so you felt it because we'd seen how much that person meant to them. And also My School President as well. They did a fantastic job of building the relationship with Gunn and his mum and, like, showing how strong that bond was before she went into hospital, before something happened to her. So when that happened, you were like, oh my god, I feel for them because I care about these characters and I care about their relationship because I know about their relationship. Hidden Agenda haven't done that. I don't feel that same, like, oh my god, what's gonna happen? Like, oh my god, I couldn't bear it if something happened to this man because I don't fucking know this man. Is Joke gonna turn up? I feel like he is. I feel like this maybe isn't the best moment. ขอบคุณนะแม่ ช่วงนี้โซ่เลยอยากอยู่คนเดียว That's how he processes things. กินน้ำก่อน เรื่องที่โซ่คิดเนี่ย เกี่ยวกับแม่ไหม Yes. This is the time to be honest with her. โซ่
แม่ไม่อยากให้ใครสักคนในครอบครัวของเรามีความทุกข์อีกแล้วนะลูก ตั้งแต่แม่มีโซ่มา Oh. แม่เคยผิดหวังในตัวโซ่ไหม I don't think that she has. ทำไมถึงถามอย่างนั้นนะโซ่ That's not the. No, that's not the way you answer that question. That's not the way you answer that question. The answer to that question is no. The answer to that question is no without any hesitation. She hesitated and deflected the question. So the answer to that must be yes. Oh, fuck. Okay. Why did she do that? Look at him. He doesn't need an honest answer. If you have been disappointed with him, this isn't the time to give the honest answer. This is the time to lie and say, absolutely not. I've never been disappointed in you. You're my son and I love you. That's the only answer that Zoe needed to hear. Zoe doesn't need the truth right now. เกิดเรื่องที่โซ่ต่อยเพื่อนตอนมัธยม แม่ก็ดูเปลี่ยนไปเลยอ่ะ แม่ดูผิดหวังในตัวโซ่มากๆ ที่เลี้ยงดูโซ่มาเป็นคนแบบนี้ โซ่จะพยายามทำทุกอย่างทำให้แม่รัก It's affected him แล้วภูมิใจใน ever ตัวโซ่อีก since ครั้ง then. โซ่ โซ่ไปลงแข่งโต้วาทีแม่ For โซ่ you. คิดว่าถ้าเกิดโซ่ชนะ โซ่จะทำให้แม่ภูมิใจได้ แต่โซ่ไม่เก่งไงแม่ โซ่ชนะ Because ไม่ he ได้ didn't win. โซ่ไม่สามารถเอาทุนเรียนต่างประเทศมาให้แม่ภูมิใจได้อะรู้สึกว่าทุกอย่างที่โซ่ทำ She should be proud of him because he's a good person. Zoe's a really good person. โซ่รู้ไหมว่าที่โซ่คิดมันไม่จริงเลยสักนิด แล้วแม่ไม่เคยคาดหวังให้โซ่ทำในสิ่งที่แม่อยากให้ทำด้วย You have done. Even if you didn't realise that's what you were doing, you have done. ตอนนี้โซ่หลงทางนะแม่ ไม่รู้เลยว่าต้องไปทางไหนอะ Oh. This was good. They needed to have this conversation. แม่ขอโทษนะ Yeah, good. I'm glad that she's apologising and realising that it's her that's made him feel ไม่เป็นไรนะลูก lost. Every time he second guesses himself, it's because she did that to him. นี่มึงเป็นไงบ้างวะ He means so well. ไม่อยากอยู่ห่างจากมึงไปมากกว่านี้แล้ววะ กลับไปครับ Oh, ทำไมเขาโซ่ he's gonna push you away. Harder Yeah, you well, push, yeah. the harder Zoe pushes. กูไม่อยากโฟกัสผิดเรื่องอีกแล้วอะ ที่ผ่านมากูรู้สึกว่ากูโฟกัสเรื่องบ้าบออะไรไม่รู้อะ How dare you? จนกูลืมเรื่องที่สำคัญที่สุด His family. นั่นก็คือพ่อแม่ Oh, that's out of order though. I mean, right. Fuck you, Zoe. Let's get that out of the way first. I get it. Zoe is going through some shit. He's just had a really lovely, heartfelt conversation with his mom. They've kind of realised that because they haven't been communicating properly, things have gone astray with them, and they could have had a better relationship if they'd have put more effort into communicating with each other, and like they could have aired this out a lot longer. I get that. And also he's probably feeling like, what if something terrible happens and I can't spend any more time with my dad? Like, I should have been spending all this time with him. I've lost this time. I get why Zoe said that. Like, I get why he's feeling that way. But, oh my God. That's harsh. To be like, I've wasted all my time with you. All this time that I've spent with you has been such a waste. Because I could have been spending it with my family. He's essentially implying that their relationship means nothing. And that it's just been a distraction from more important things that he should have been focusing on.
when Joke has been nothing but supportive. Joke's one of the best things that Zoe has in his life. Joke has been there for him when his family wasn't there for him. I'm devastated. I'm fuming. มึงหมายความว่าไงอะ Yeah, what are you trying to มึงอยา say? กทำให้คนอื่นภูมิใจในตัวมึง Oh, and you don't want to tell her มึงก็โทษตัวเอง about the fact that you were the man. มึงคือมึง มึงจะได้ทุนหรือไม่ได้ทุน มึงจะประสบความสำเร็จหรือว่าล้มเหลว สุดท้ายมันก็คือมึงนะเว้ย Mm. มึงมีคุณค่าในตัวเองนะเว้ย You matter so much to him. He always says the right thing. มึงเป็นพระอาทิตย์นะเว้ย มึงมีแสงสว่างในตัวเองเสมอ กูขอโทษนะมึง He's pushing him away. แต่กูขออยู่กับพ่อแม่ก่อนนะ What does this mean? Are you breaking up? Or is this just like, I need to focus on this for now? Like, what does this mean for you as a couple? I need to know. I think she's going to be supportive. I think she's going to be like, maybe, you know, spend some time with Joke. Don't push him away quite so forcefully. เกิดอะไรขึ้นระหว่างโซ่กับโจ๊กหรือเปล่า Yeah, Zoe, what's going on there? ก็ไม่มีนะแม่ หืม ปกติดีนะ That's not true. แต่ที่แม่เห็นน่ะ มันไม่ใช่นะ กลัวโฟกัสอะไรผิดไปอะ โซ่ไม่ชอบตัวเองในช่วงเวลาที่ผ่านมาเลยอะแม่ Joke's important. โซ่ก็เลือกทำในสิ่งที่โซ่คิดว่ามันสำคัญที่สุดในชีวิตของโซ่สิลูก Like, how can Joke not be included in that? โซ่ที่ผ่านมา แม่ว่ามันไม่ได้สูญเปล่าอะไรเลยนะลูก ลองคิดดูดีๆ ว่าเราได้เรียนรู้อะไรบ้าง และเราได้อะไรกลับมาบ้าง It's not bad advice. Go get him back. Like, I mean, he'll be waiting for you. นอกจากครอบครัวเราแล้วอะใครคือคนที่คอยผลักดัน Yes. โซ่ Even when they didn't. Even when she fucking คือ didn't. สิ่งสำคัญที่เราควรรักษาไว้ Joke has always had your back. He lives his life to support you. ไอ้โจ๊ก Yeah, dumbass. โจ๊ก Yes, yeah, go get him. Does she know then? Is she twigged? Like, is she like, okay, there's something more than friends going on with them? You told him to leave. I mean, I wouldn't be surprised if he was still there, but you told him to leave. And you're expecting him to still be there. I think he will still be there. โซ่ Yeah. ไม่มึงถึงไม่ Of course he's still there. ขอบคุณนะมึง ขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่ผ่านมาเลยนะ That's all Joke needed. Joke's off home. At least he's got things like kind of sorted with Zoe now. So I think that was another obstacle in him
going home. Although clearly things haven't been great with them for a while. But maybe everything that's going on with Zoe's dad has made him think, maybe I should sort this out whilst I've still got the time to do so. อ้าวเฮียโจ๊กกลับบ้านด้วยเหรอเฮียโจ๊กกลับบ้านแบบนี้ฝนตกหนักชัวร์เลยอีผมต้องรีบเก็บผ้าแล้วมั้ง อาโจ๊กกลับมาด้วยเหรอลูก Oh, she's always so happy to see him. เมื่อวานปวดหัวนิดหน่อยก็เลยไม่ได้กลับมาครับ กินข้าวด้วยกันหน่อยนะอาหารเพียบเลย อยู่กินข้าวด้วยกันก่อนสิลูก นานๆจะกลับมาสักที ไม่ดีกว่าครับมาดีผมเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าผมมีนัดกับเพื่อน Oh my god, just stay and have the fucking meal. You've kind of got to meet them halfway on this. อยู่กินข้าวด้วยกันก่อนนะ นานๆจะกลับมาที่นี่ The thing is, we know so little about it. I don't know if I'm being out of order by being like, Joke, just like, stay. Because I've got no idea what they've done in the past that's making it so that Joke's like, I don't want to stay for a meal. It may be something absolutely terrible. But we don't know. We've got no fucking clue. เห็นว่าไปแข่งอะไรมาไม่ใช่เหรอ ภูมิใจไหมล่ะ เฮียไปแข่งโต้วาทีต่างประเทศมาเหรอ นี่ทุกคนรู้เหรอครับ Yeah, of course they do. They care about you. Like, they clearly care about you. Also, you fucking invited them, and you know that they know about it because they posted the video in the group chat where they were like, oh my god, my boy. Like, it was really cute. And they posted, like, the pictures of you winning in the group chat. I don't... What? What? เห็นอาม่าเล่าให้ฟังว่าเพื่อนสนิทของโจ๊กคนหนึ่งอะทำให้ได้เข้ามาแข่ง เขาเป็นใครกันเหรอ ชวนมากินข้าวที่บ้านเราบ้างก็ได้นะ Shit's going on with them at the moment. Not the time, but that would be nice. ผมคิดว่าเขาช่วงนี้น่าจะมีอะไรให้คิดเยอะ ก็ดีนะ ที่หัดทำอะไรเป็นผู้เป็นคนบ้างอะ Ah, there it is. There it is. That's the reason he didn't want to stay. ใครมาป่านนี้นะ Yeah, who is at the door? เดี๋ยวผมเองครับ Ah! So? Is that okay? โซ่โอ้ผมมานี่ได้ไงเนี่ย ทำไมอะไม่ดีใจเหรอ ที่เห็นหน้ากูอะ He's always glad to see you. ผมหมายถึงมึงรู้ได้ไงว่ากูอยู่เนี่ย ไอ้เจ๋งมันบอกว่ามึงน่าจะอยู่ในช่วงเวลาที่ยากลำบากอะ That's so lovely that Zoe's now like trying to support Joke. แล้วมึงอะเป็นไงบ้าง โอเคขึ้นยัง He seems to be. สวัสดีครับ สวัสดีลูก ม้ากำลังบ่นถึงอยู่พอดีเลย มากินข้าวด้วยกัน เดี๋ยวม้าไปตักข้าวให้นะ แป๊บนึง ขอบคุณครับ ทานลูก ครับผม เห็นอาม่าเล่าให้ฟังว่าโซเรียนหนังสือเก่งเหรอ โตวันที่เขาเก่ง ที่ไปชนะมาใช่ไหม ครับ แล้วไอ้โจ๊กอะตอนเรียนที่มหาวิทยาลัยอะมันเกเรปะมันเคยทำอะไรให้โซ่ไม่สบายใจไหม No, of course he's not causing any fucking trouble. He's amazing. โซ่เล่ามาเลยนะ ไม่ต้องเกรงใจมัน ไม่ต้องปกป้องมันด้วย เพราะมันก็ไม่ทำอะไรไปชิ้นไม่ละ He's not up to anything that's no good. What? What's happening? I'm confused. Joke's wonderful. Why does his parents have this view of him? I don't want to lump his mum into this because we don't know. Why does his dad have this view of him that he's like a rungun and up to no good? I mean, he wasn't like the most studious person before Zoe, but he wasn't bad. ที่ผ่านมามันก็ทำตัวเลื่อยเปื่อย ไม่ได้เอาอะไรสักอย่างป้าให้มันเรียนอะไร มันก็ไม่เอา
โซ่อยากเล่าอะไรเล่ามาเลยนะ Zoe makes him take things seriously. He takes things incredibly seriously when he cares about them. ไม่นะครับป้าโจ๊กที่ผมรู้จักอะไม่ได้เป็นเหมือนที่ป้าว่าเลย จริงๆแล้วเนี่ยช่วยผมโอเคกับหลายๆ He เรื่องเลย really ครับป้า has. ตอนแรกผมก็มองโจ๊กไม่ดีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าพอรู้จักมันไปเรื่อยๆเนี่ยมันเป็นคนที่โอเคคนหนึงเลย He's นะ fantastic. โจ๊กอาจจะไม่ได้เป็นโรคเป็นภัยเพราะว่าไม่ได้เป็นอย่างที่ป้าหวัง แต่สำหรับผมแล้วอะผมว่าที่โจ๊กเป็นแบบเนี้ย โอเคที่สุดแล้วนะครับป้า Oh. ผมว่าโจ๊กคงอยากให้ป้าชมโจ๊ก เหมือนที่ป้าชมผมเมื่อกี้นี้ครับโจ๊กมึงโกรธกูก็ได้นะเว้ยที่กูพูดตรงๆอะแต่ป้ารักมึงนะเว้ยไม่งั้นเขาจะมาเซอร์ไพรส์มึงตอนแข่งทำไมอะ Exactly. เขาแค่ไม่ได้พูดอะไรเฉย You ๆขอโทษ you นะครับ helped ป้าที่ him ต้องพูดตรง fix things with his ๆพ่อ mum. ผมเพิ่งออกจาก ICU อะ Zoe's trying to do the same. เวลามันมีค่ามากๆเลยนะครับป้า ผมไม่อยากให้โจ๊กเจอเรื่องราวเหมือนผมมาตลอดชีวิตอะครับป้าเข้าใจผมใช่ไหมครับ เขาไม่เข้าใจหรอกมึง มึง Oh. ไป อย่าลีลา ผู้ชายแท้ๆทำอะไรก็กล้าหน่อย Mm. โจ๊กขอป้าก่อนหน่อยได้ไหม Oh. Yes, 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 yes. ได้ครับป้า Oh. This is so cute. ป้าไม่รู้ว่าจะพูดอะไรนะ แต่โจ๊กคิดว่าป้าไม่รักโจ๊ก Yeah, he does care about you. That's why he's saying those things. Misguided, but ป้าก็รักโจ๊กเหมือนที่รักจับนั่นแหละ yeah. แต่ว่าโจ๊กเป็นลูกคนกลางแล้วก็ค่อนข้างจะเกเรป้าเลยกลัวโจ๊กเสียคนนะ He worries about you. That's why he's hard on you. โจ๊กก็อยากทำให้ป้าภูมิใจเหมือนกัน โจ๊กป้าภูมิใจในตัวโจ๊กเสมอ ไม่เคยไม่ภูมิใจเลย แล้วป้าก็ดีใจมาก ที่มีโจ๊กเป็นลูก It's so cute. ขอบคุณนะมึง ที่ทำให้กูสบายใจ You ตอน did บ้าน something amazing then. กูฟังเรื่องจากเสียงมาหมดแล้วอะ Ah. กูยังไม่ได้ทำอะไรนะเว้ยมึง No, you กู did. แค่อยู่กับมึงเหมือนที่มึงอยู่กับกูไง True. True. แค่นั้นเอง กูขอโทษนะเว้ย ที่เมื่อก่อนกูหลบหน้ามึงอะ It's joke. Hello, He Sapphire. will get it. He gets it. ไม่รู้ว่าต้องไปทางไหนต่อ ไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร ไม่เป็นไรเพราะสุดท้ายมึงกลับมาหากูปะ กูไปคุยกับแม่มาละ แม่ก็บอกว่า ให้รักษาคน Who's สำคัญ always stood by him. ที่อยู่กับเราในช่วงเวลาที่ผ่านมา Yeah. กูเลยอยู่กับมึงตรงนี้ไง
Oh, adorable. กูรักมึงนะไอ้โจ๊ก Is this the first time that he said it? กูรักมึงเหมือนกันนะไอโซ่ Because Joke said it before, right? Oh, I thought they were gonna kiss. ข้างในมันอยากจะร้องเป็นทำนองให้เธอได้ยินว่าฉันรักเธอแค่ไหน ขอบคุณนะ มองกูทำไม Dangan Park. Oh, is there a จริงๆพี่ไม่ต้องส่งผม dance? ก็ได้อ่ะผมมาเองได้นะก็แค่กลัวคนอื่น กูไม่อาย กูไม่เคยอาย Yeah, he really isn't. Jeng, now that Jeng's out, he's like, I want everyone to know. กลัวการแต่งตัวมากกว่า นี่มึงแต่งมาเป็นอะไรเนี่ย Oh, he looks ยกไง cute. ตบ Oh. ทำไมจุ๊บมึงไง Yeah. He's not afraid to kiss you in public anymore. เพื่อแสดงว่ากูย้ำว่ากูรักมึงนะ เผื่อมีคนในงานเข้ามาจีบมึงเนี่ย จะได้รู้ว่ามึงมีเจ้าของแล้ว He's staking his claim. แล้วเสร็จงานปาร์ตี้เนี่ย ก็รีบกลับบ้านเลยนะจ๊ะ Oh, they're so cute. ไปแล้ว They're adorable. I really wish we'd seen more of เดิน them ไปเลยไป because they are adorable. We just didn't get anywhere near as many เดิน scenes ดี with them as I wanted. สวัสดีครับคุณประธานบริษัท วันนี้หล่อแล้วมึง ก็ปกตินะเตรียมอาชีพในฝัน ใส่อะไรก็ได้ แต่ก็ปฏิเสธความหล่อของกูไม่ได้นะว่ามันไม่เกี่ยวกับเสื้อผ้า แต่มันอยู่ที่เบ้าหน้าต่างหาก มันนะ โซ่โอเคใช่ไหม Yeah, is everything okay? อืม This is about the โอ award. เคกูแค่อยากจะไปยินดีกับนิตาเรื่องทุนอะ มึงจะไม่ กูโอเค Mhm. ไม่เป็นไรหรอกมึงก็แค่อยากยินดีกับนิตาเรื่องทุนเฉยๆอะ ไม่เจอกันนานเลยนะโซ่ อืม Has he been avoiding her? ไม่ได้คุยกันนานเลยนิตา คือว่า เรายังไม่ได้ยินดีกับนิตาเรื่องทุนเลยอะยินดีด้วยนะ นิตา That's มากๆเลยนะ sweet. ขอบคุณมากนะโซ่ เราก็นึกว่าโซ่จะโกรธเราซะอีก He has เรา been. รู้นะ He has เกลียด been. เราเลยอะ ยอมรับแหละว่าตอนแรกอะก็อยากได้ ไม่ต้องคิดมาก เราไม่ได้เป็นไร เพราะว่าเราผ่านเรื่องราวมาเยอะแยะเลยอะมันก็สอนให้เรารู้ว่า ทุนไม่ใช่สิ่งเดียวที่เป็นสิ่ง He's still สำคัญ got his family. Hopefully his dad doesn't die. And he's still got Joke. แต่ว่านิตา Mhm. เหมาะทุนนี้มากๆเลยนะ Is Joke jealous ไม่ again? ต้องหึงมึงกับพี่ต้าอยู่เนี่ย No. มาคงมาหึงอะไร กูอะเลือกคนของกูละ งั้น Cute. บอกให้กูชื่นใจหน่อยดิว่ามึงเลือกใคร ก็ไอ้คนที่กูบีบแจ้มอ้นอยู่นี่ไง อืมให้สบายใจนะยินปะ Oh god, Joke is so obsessed with Zoe. ครับผมแล้วก็ในโอกาสสุดท้ายนี้นะครับ ผมอยากจะร้องเพลงหนึ่งให้กับทุกคนนะครับ เพื่อฉลองช่วงเวลาพิเศษที่พวกเราใช้ด้วยกันในมหาวิทยาลัย แล้วก็สำหรับคนพิเศษของผมด้วยนะครับ
Of course. He can't help himself. มาแล้วจังหวะนี้ครับน้องๆน้องๆดูที่ช็อตนี้โอ้เขียว6คิวเข้าไปแล้วครับน้องๆแต่งตัวเหมือนกล้วยหอมจอมซนเลยค่ะไม่ใช่นะ He does look like a banana in pajamas. ครับทุกคนโดนเลยนะครับผมที่ช่องน้องแพทนะครับผม Oh god. Is this like where they are at the end of it then? สอบบรรจุติดแล้วเนี่ย Oh, Jeng's playing football again. Oh my god, adorable. He's so cute. With a team that supports him. นี่ครับ Are we gonna go together? Oh, is he gonna go? Are we actually getting some closure on this thing that they started? Yes, we are. This is everything. This is everything. เอาเหมือนเดิมแก้วหนึ่งได้ไหมครับ You need to apologize. Like, the most important thing here is you need to apologize to him. มาเดี๋ยวกูแดกเป็นเพื่อนมึงเอง Why is such a... He's so pathetic, right? I'm going to say it, he's so pathetic. Like, he came here and he couldn't even apologise. Fucking Tin had to make the first move again. I'm like... Fuck wave. He deserves an apology. You also clearly have feelings for him. You wouldn't have reacted that way if he didn't. เข้มเหมือนเดิมอ่อนเหมือนเดิมเลยนะมึงอ่ะ ไปฟังกูที่ร้านเนี่ยยังไม่เบื่ออีกเหรอ Never. ก็ไม่เบื่อนะ ไม่มีวันเบื่อด้วย มึงจำได้ปะว่ามึงเสียจูบแรกให้กูที่เนี่ย And then you ran away. มึงพูดเรื่องอะไรเนี่ย ก็ตอนที่มึงจูบกูตอนนั้นน่ะ มึงยังไม่มั่นใจในตัวกู แล้วก็ No. ยังไม่มั่นใจในความสัมพันธ์ของเราสองคนด้วย กูเลยอยากให้มึงแก้ตัว แก้ตัวอะไรวะ He's asking for a kiss. กูอยากให้มึงจูบกูอีกครั้ง จูบแบบเต็มใจ นะ ครั้งเดียวได้ไหม ได้ไหมครับ He's so cute. How could you resist? จนวันเวลาล่วงเลยไป กระต่ายหนุ่มได้เรียนรู้ว่า สิ่งที่เขามองหาอาจไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดอีกแล้ว เพราะสิ่งที่สำคัญที่ Yeah, สุด this is true. อาจจะซ่อนเร้นอยู่ What you thought you wanted was fucking Nita. ที่เหมาะสม แล้วกระต่ายหนุ่มอีกตัวก็ได้เรียนรู้ว่าการเปิดเผยความรู้สึกตัวใดซึ่งการปิดบัง ก็ย่อมดีกว่าการหลบซ่อนมันเอาไว้ เพราะในท้ายที่สุดแล้ว True. ไม่ว่าผลจะเป็นยังไง อย่างน้อยเราก็ได้ทำในสิ่งที่เราอยากทำต่อคนที่เรารักไปแล้ว เวลามันผ่านไปไวเหมือนกันนะ มันเกินฝันกูไปเยอะเหมือนกันนะรู้ปะที่กูได้มาอยู่กับมึงที่นี่ มึงอะความฝันของมึงเป็นไงบ้าง ตอนเนี้ยฝันกูมันเล็กลงกว่าที่คิดไว้เยอะเลยว่ะ ก็แค่ มีมึงอยู่ข้างๆ แบบนี้ตลอดไป I think Joke can sort that out. ฝันกู There's no way in hell Joke will ever let you go. So, yeah. ข้างในมันอยาก
They do share some pretty good kisses. Jung looks like he's a pretty good kisser. This episode wasn't what I thought it was going to be. They actually did do more than I thought they were going to do. I thought that they were going to just focus on Joke's storyline with his family, and that we were going to like not get a lot of anything else. Even though I'm kind of normally anti them introducing further issues in the final episode, I actually quite liked that they had that little like blip of Zoe pushing Joke away, because I think it's made their relationship a lot stronger. And it was nice because then he got to have that heart-to-heart with his mum. I liked that. I do wish that we'd got more of Jeng Park, but I always wish that. And I also liked that it was Zoe that helped Joke finally get somewhere with his family, and like it was Zoe that pushed Joke and his dad to finally have the conversation that they needed to have. It mirrored what Joke did for Zoe with his mum, which was really lovely, that they take care of each other rather than it just being Joke supporting Zoe, which for most of the season it has been. I've been very vocal throughout my watching of Hidden Agenda about the things that I don't like, so I'm going to try and make my recap a bit more even on things that I liked and things that I didn't like. Firstly, one thing that I did like is, well, it's kind of a backhanded compliment. I went into this series thinking that it was going to be incredibly toxic, thinking that their relationship was going to be really messy and really uncomfortable to watch. I thought that Joke was going to be manipulating Zoe into starting a relationship with him. I thought it was going to be full of lies, and I thought that there was going to be lots of things about their relationship that I didn't like, especially Joke as a character. And whilst Hidden Agenda tried to insert issues about Joke kind of lying when they were starting to get together and going behind Zoe's back, I really enjoyed the way that they got together, and I have loved Joke's character. Like, I've loved Joke as a character. He's one of my favourites, and I really didn't think that that would be the case. And I thought it was really like wholesome and lovely that Joke didn't actually manipulate Zoe, that he genuinely was trying to help him. And I genuinely do believe that if Zoe had continued to like Nita, Joke would have stepped aside and would have helped him get Nita. That is my genuine belief, that that's what would have happened. And I like that. Along those same lines, Nita. I haven't really talked a lot about Nita, but I actually really enjoyed that the female character in the love triangle wasn't a villain. Like, it was so refreshing to have this love triangle that didn't really end up being a messy love triangle, and for the female character in the BL to not be the villain of the story, to actually be a pretty fantastic person and end up being like a huge supporter of Zoe and Joke's relationship. I actually really loved Nita's character. Even though we didn't get to see a lot of her, it was really nice that her character was not the villain of the story. This is the second show that I've watched joongdunk in. Obviously, I watched them in Star in My Mind. I've given some of my opinions about Star in My Mind in my reactions to the Sky episodes, and I wasn't like the hugest fan of joongdunk. I actually preferred the Sky in Your Heart storyline to the Star in My Mind storyline, and I think part of that was because I wasn't a huge fan of joongdunk. However, Hidden Agenda has turned this around. I actually really enjoyed them together in this. Whilst there's parts of Hidden Agenda I didn't enjoy, one of the things that I really did enjoy was the chemistry between joongdunk and the way that they are on screen together. I think that they fit really well together. They're clearly so comfortable with each other that it does come across as like quite natural when they're having not like intimate scenes, but I don't mean like NC scene intimate scenes. I just mean like
scenes where they're being affectionate with each other as a couple, it comes across really natural on screen, and I think that's down to joongdunk just being like so comfortable with each other and them just being a great pairing, and I enjoyed them a lot more in Hidden Agenda from when I watched them in Star in My Mind. The final thing that I'm going to mention that I enjoyed about the show, well, kind of, this is like a half and half, enjoyed, didn't enjoy. Jeng and Park. I liked them as a couple. They were a very cute couple. As side couples go, I have opinions. One of those opinions is I generally am not a huge fan when the side couple is already in an established relationship. I find it hard to connect to the couple when that's the case. However, I actually ended up really enjoying Jeng and Park. I like the fact that we had them in a secret relationship and we got to see the toll that was taking on Park, and then we got to see Jeng coming out almost for Park. I just wish they'd done more with it. It was a really interesting storyline, and I think that it would have been really interesting if we'd have got to see the fallout of that. If we'd have seen more of the repercussions of Jeng coming out and the response that Jeng received. We only got to see like little glimpses of that, and I really do just wish that we'd got to see a bit more of that. And just Jeng and Park in general, we really didn't get to see a lot of them, especially within the second half of the series, and that was kind of disappointing. Along those lines, there was just a whole load of scenes and storylines that I feel could have been cut, and it was really disappointing for me watching it when there was storylines that I was like, oh, I wish that you could have explored that more. I wish you could have given more time to that. And also feeling like they gave too much time to other stuff, which I just felt was super pointless. Particularly around episode 9-10. I really did enjoy episode 9. I felt that the added conflict between Joke and Zoe was incredibly pointless. There's a lot of like cute scenes between Joke and Zoe after that and before that that were wonderful to watch, but I do feel that some of them could have been cut for more interesting storylines, like getting to see a little bit more of Jeng and Park, or getting to see a little bit more of Zoe's relationship with his father, which would have made the storyline when his father went into hospital so much more interesting, or getting to see a bit more of Wave and Tin. That was absolute bullshit. Why introduce that storyline? That was the most pointless thing that they did. I don't understand why they introduced it and then did nothing with it. What we got in this episode was crumbs. We got crumbs, and there was just no need for them to set that up if they didn't have the time to actually do anything with that storyline. That's what Hidden Agenda has been like. The whole second half of this series has been like, why are you setting up this storyline when I know that you're not gonna go anywhere with it? It's pointless. You could have left those storylines out, and that's the things that has disappointed me the most. As BLs go, Hidden Agenda wasn't bad, but it also wasn't good. It's right there in the middle of the pack. It was at sometimes very enjoyable to watch, other times very frustrating, and you left the show feeling warm and fuzzy because, oh my god, they're so cute, but you didn't leave it thinking, oh, that was a really fantastic watch, oh, that was thought-provoking, oh, I was on the edge of my seat, I can't wait to watch it again. That's not how I feel. That's not a bad thing, but that's my rating of the show. If I had to give it a rating, I'd probably give it a 5.5. which isn't bad, isn't good. Now that I have given you all of my thoughts on Hidden Agenda as a whole, I will pass you back to me from the past to finish off this video. I do want to say thank you to everyone that has watched all of my Hidden Agenda episodes, and I hope that you enjoyed getting to watch my reactions to this series. I will be replacing Hidden Agenda with a different show that I'm going to be watching. It is another GMM TV show, and my reaction to that will be coming out next Friday, so if you want to catch that, then make sure you subscribe to my channel. Thank you so much for watching, I really appreciate it, and I'll see you next time.